E te mau hoa here, ʻia faʻahou tātou i tō tātou fārerei-faʻahou-raʻa i teie poʻipoʻi ʻāpī, e haʻamāuruuru faʻahou tātou i tō tātou Atua, te pārururaʻa ʻoia ia tātou, i roto i te roaraʻa o teie ʻāruʻi, inaha, mai roto atu te pū Te Reo o te Tiʻaturiraʻa tātou e fārerei faʻahou ai i teie taime nei, e ʻia haʻamaitaʻi mai te Atua ia tātou pāʻatoʻa. Nō reira ʻoutou ʻo tē pārahi nei i te ara, e ʻo tē mātaʻitaʻi mai, tē faʻaroʻo mai i tā tātou faʻanahoraʻa mai niʻa atu te Facebook, te internet, ʻia maitaʻi atoʻa tātou i tō tātou fārerei-faʻahou-raʻa i teie poʻipoʻi nei. E ʻia haʻamaitaʻi-atoʻa-hia te mau taeaʻe, mau tuahine e pārahi nei i roto nō nā taʻamotu e pae i Pōrīnetia nei, ʻia maitaʻi atoʻa tātou i te fārerei-faʻahou-raʻa. Nō reira ʻoutou ʻo tē pārahi nei i roto i te fare tāpeʻaraʻa, ʻia ora na atoʻa tātou i tō tātou fārereiraʻa i teie taime nei. Nā reira atoʻa te mau feiā e pārahi nei i roto i te mau fare utuuturaʻa maʻi, ʻia maitaʻi atoʻa ʻoutou i teie taime nei. Nā reira atoʻa ʻoutou tē pārahi nei i terā vāhi, e terā vāhi, ʻaore rā tē rātere nei, mai niʻa atu tō ʻoutou mau fauraʻo, ʻa faʻaroʻo noa mai ai i tā tātou haʻapiʻiraʻa, terā atu te tāpaʻo aroha. Nō reira, i rotopū ia tātou te ʻorometua Freddy, ʻia ora na tātou i te fārerei-faʻahou-raʻa i teie poʻipoʻi, ā? E mau taeaʻe Claude, ʻia ora na i te fārereiraʻa i roto i te aroha o tō tātou Atua, i teie poʻipoʻi ʻāpī. Nā reira atoʻa tō tātou ʻorometua Manate ʻo tē pārahi ra i Matuita, ʻia ora na tātou i te fārerei-faʻahou-raʻa i teie poʻipoʻi nā roto i teie rāveʻa nei. ʻIa ora na, Kaʻohano ē, e manava i tō tātou fārereiraʻa. E tae noa atu tō tātou ʻorometua Hiro, ʻia maitaʻi atoʻa tātou i tō tātou fārerei-faʻahou-raʻa i teie poʻipoʻi, noa atu te ātea, ʻoutou ʻo tē fāriʻi mai i tā tātou haʻapiʻiraʻa i teie poʻipoʻi nei, ʻia maitaʻi tātou i tō tātou fārerei-faʻahou-raʻa, nā roto i teie mau rāveʻa ʻo tē faʻanahohia e tātou i teie mahana nei. Nō reira, e ʻōmuaraʻa i tā tātou haʻapiʻiraʻa i teie poʻipoʻi nei, e ʻōmua tātou nā roto i te pure a te ʻorometua Freddy. Nā reira, e pure tātou. ʻOia mau, tō mātou Atua e tō mātou Metua maitaʻi roa i te ao ra, ʻia raʻa tō ʻoe ra iʻoa e faʻahanahanahia ʻoe i teie poʻipoʻi ʻāpī, e māuruuru nō teie fārereiraʻa nō tātou, ʻo ʻoe Atua nō mātou, e mau mātou, e mau tamariʻi herehia e ʻoe, e mau tamariʻi atoʻa rā, e tuatāpapa nei i tā ʻoe parau. Tātou aʻe ʻia rave i te reira ʻohipa i teie poʻipoʻi nei, nō reira pārahi vārua ʻoe i rotopū ia mātou, e i roto roa ia mātou, nō te arataʻi i teie nei tuatāpaparaʻa i tā ʻoe parau, e ʻia riro te reira ei haʻamaitaʻiraʻa i te mau taʻata atoʻa e faʻaroʻo mai, mau taeaʻe, mau tuahine, tae roa mai mātou, e nā niʻa aʻe i te reira, ʻia riro ei hanahana nō ʻoe, e nō ʻoe anaʻe ra. Tā mātou ia pure, pure atu nei iā ʻoe te reira, nā roto i te iʻoa maitaʻi roa o Ietu, tō Tamaiti here, tō mātou Faʻaora hōʻē roa ra, e hoʻi vave mai nei. ʻĀmene. Māuruuru nō tō tātou pure. Nō reira ʻoutou tē mātaʻitaʻi mai, tē faʻaroʻo mai i te pū Te Reo o te Tiʻaturiraʻa, teie te nūmera niuniu, e faʻahaʻamanaʻo ra ia tātou, ʻoutou tē hinaʻaro i te hōroʻa mai tō ʻoutou mau manaʻo, te nūmera 40 45 59 e 60. Nō reira, e arataʻi teie haʻapiʻiraʻa nā tātou nō te tuatāpapa i te upoʻo parau tē nā ʻō ra te tiʻaturiraʻa nō a muri atu, e te pohe, e te ora mure ʻore. E tei niʻa iho tātou te haʻapiʻiraʻa maha nō te hepetoma nei, e tē nā ʻō ra te upoʻo parau te haʻapiʻiraʻa ē, te tiʻaturiraʻa i roto i te Faufaʻa Tahito. E tā tātou ʻīrava tumu, e tei faʻahitihia i te Hepera i te pene 11, i te ʻīrava 17, e te ʻīrava 19, tē nā ʻō ra te taiʻoraʻa ē, nō te faʻaroʻo i pūpū ai Aperahama ia Itaata, ʻa tāmatahia ai ʻoia ra e te taʻata i nō parauhia mai ra, ʻua pūpū ia i tāna tamaiti fānau tahi. 19, i parau hoʻi ʻoia ē, e tiʻa i te Atua ʻia faʻatiʻa faʻahou mai iāna mai te pohe mai ra, e mai te mea hoʻi ē, mai te pohe mai ra te noaʻa faʻahou ra iāna. I roto i tā tātou haʻapiʻiraʻa nō te poʻipoʻi nei, ʻua riro te pāpaʻiraʻa, te faʻahitiraʻa a te Faufaʻa Tahito, te tiʻaturiraʻa, e tiʻaturi ia o tei aʻahia. ʻEiaha rā i niʻa iho i te hiʻoraʻa a te mau taʻata Hereni, nō niʻa iho i te poheraʻa o te taʻata, i roto rā i te haʻapiʻiraʻa a te Pīpīria nō niʻa iho i te tiʻafaʻahouraʻa hopeʻa o te feiā pohe, ʻia tae i te hopeʻa. Nō reira, te ʻorometua Hiro, nā hea rā te hōʻē tino taʻata, ʻo tei mou, ʻo tei faʻarirohia ei heu auahi, e ʻaore rā ʻo tei haʻamouhia nā roto i te tahi atu mau rāveʻa taʻa ʻē, e nehenehe ānei e faʻahoʻi faʻahou mai te ora? ʻIa mau, māuruuru maitaʻi i teie nei uiraʻa, e ʻere hoʻi te faʻanahoraʻa ʻōhie i te tiʻaturi. Nō te mea, te reira mau faʻanahoraʻa, ʻaita paʻi tō tātou mau mata i ʻite aʻenei. Pauroa te mau mea, ʻaita tō tātou mau mata i ʻite aʻenei, mea fifi roa hoʻi nō tātou i te tiʻaturiraʻa. Nō te reira, e au te parau nō te faʻaroʻo, la foi, te tiʻaturiraʻa ia te mea, ʻaita tō tātou mau mata i ʻite aʻenei. Te mea pāpū rā tā te Pīpīria e haʻapāpū mai ia tātou ē, te mau mea atoʻa ʻo tā te Atua i vaiiho i roto i tāna pāpaʻiraʻa moʻa, ʻua tupu mai mūtaʻa iho, ʻua ʻite mai tātou, e tē tupu nei i teie anotau tō tātou, e tupu ā i mua ia tātou. Te mau parau haʻapāpū, e rave rahi mau parau haʻapāpūraʻa, te parau nā te Atua e parau mau ia te reira. Terā ia tōna auraʻa, mai te peu tē tiʻaturi nei tātou i te parau nā te Atua e parau mau anaʻe te reira, te mau parau atoʻa i vaiihohia mai, e tiʻaturi ia tātou, e tupu mau ā, mai tā te Atua i faʻanaho mai mai te ʻōmua roa ra. Parau nō teie nei mau taʻata ʻo tei hunahia, ʻo tei pohe. ʻUa hunahia tei raro aʻe, tei roto i te repo i teie nei mahana. E tē nā hea ra te parau a te Atua, ʻua ʻite mai tātou i teie nei hepetoma i maʻiri aʻe nei. ʻUa oti, ʻua ʻaramoina te mau mea atoʻa. ʻAita e hōʻē ʻohipa faʻahou tāna e nehenehe e rave, ʻaita tōna vārua e haere faʻahou i terā vāhi, i terā vāhi, e tōna paraparau faʻahou, ʻaita tōna manaʻo faʻahou. E te parau mai te Pīpīria ia tātou i teie nei hepetoma ē, tē vai ra te parau nō te tiʻafaʻahouraʻa, nō te mau taʻata ʻo tē tiʻaturi, ʻo tei taʻoto i roto i te Mesia. ʻŌhie ānei, e ʻere mea ʻōhie, e ʻere hoʻi mea ʻōhie, mai te peu, ʻaita tātou e tiʻaturi ra i te Atua. Mai te peu rā tē tiʻaturi ra tātou i te Atua, mea ʻōhie roa hoʻi nō tātou i te tiʻaturi i te reira. Terā paʻi te pāhonoraʻa nei hoʻi, māuruuru maitaʻi. ʻOrometua Freddy, nā hea rā te hōʻē tino taʻata ʻo tei pohe, tei mou, ʻo tei faʻarirohia ei heu auahi, e ʻaore rā ʻo tei haʻamouhia nā roto i te tahi atu mau rāveʻa taʻa ʻē, e nehenehe ai e faʻahoʻi faʻahou mai te ora? Teie nei, i roto i te hiʻoraʻa, tē faʻahiti ra te ʻorometua Hiro i te rāveʻa hōʻē roa tā te Pīpīria e hōroʻa mai, ʻoia hoʻi, te faʻaroʻo. I roto i te piti o te manaʻo, te ʻorometua Freddy, nā hea te hōʻē taʻata ʻo tei pohe, ʻo tei, e rave rahi tenetere teie nei, e ʻaore rā, tauatini atu matahiti, e nehenehe ai e fāriʻi faʻahou mai i tōna hiroʻa taʻata? E arataʻi teie mau uiraʻa ia tātou, ʻia feruri i niʻa i te māere o te oraraʻa, ʻorometua Freddy. Huru e te uiraʻa e tāpeʻa maitaʻi mai, tāʻu e tāpeʻa maitaʻi mai ra, ʻia au tā ʻoe e hōroʻa mai ra, ʻoia hoʻi, nā hea te hōʻē taʻata ʻo tei pohe e hia rahiraʻa tauatini matahiti i teie nei, e ora faʻahou mai ai. ʻAore rā te hōʻē taʻata, nā hea paʻi ʻua huʻahuʻa, ʻua rarerare roa, nā hea ʻōna e ora faʻahou mai ai. E manaʻo mātāmua noa, tē nā roa nā hea faʻahaʻamanaʻo noa paʻi ia tātou i te tūʻatiraʻa i roto pū i teie haʻapiʻiraʻa nō teie hepetoma, e terā haʻapiʻiraʻa i teie hepetoma i maʻiri aʻe nei. I teie hepetoma i maʻiri aʻe nei, tē tuatāpapa ra tātou i te parau nō te nātura taʻata, ʻo vai mau te taʻata, i roto i tōna iho parau. ʻUa hiʻo mai tātou i te mau ʻīrava, Tenete pene 2 ʻīrava 7, e ʻia pohe, hāmanihia mai te taʻata i te repo fenua, tuʻu mai ra te Atua i te aho ora i roto iāna, riro mai ra te reira taʻata ei taʻata ora. ʻIa pohe anaʻe ʻōna, tō Heretai pene 12 ʻīrava 7, e hoʻi terā repo, i te repo, terā ia taʻata ʻaita te ora i hōroʻahia atu ra i roto iāna, e hoʻi ʻōna i roto i te repo, ʻāreʻa rā te vārua i hōroʻahia mai, i riro mai ʻōna ei taʻata ora, e hoʻi faʻahou ia te reira i te Atua ra. Mai te peu e hoʻi te taʻata i te repo, terā e hoʻi atu ra i te Atua ra, e ʻere ia ʻōna. Mai te reira tā te Atua e parau ra i roto i te Tenete pene 3, ʻīrava 19, e hoʻi te repo i te repo, i te vāhi nō reira mai. Terā e hoʻi ra i te repo, te taʻata ia, te taʻata. Terā rā e hoʻi atu ra i te Atua ra, e ʻere faʻahou ia te taʻata. Teie nei, tē hiʻo mai ra paʻi tātou e, Tē vai ra paʻi te taʻata i roto i te fifi, i roto i te fifi, te māramaramaraʻa i terā parau tā te Atua i parau mai, i te mahana ʻoe e ʻamu ai, e pohe ʻoe. E terā parau tā te tiaporo e parau mai ra, ʻaita, ʻia ʻamu na ʻoe, ʻoia hoʻi, ʻia ʻōfati ʻoe i tā te Atua ture, ʻia faʻatea ʻoe i te Atua, ʻia rave ʻoe i te hara, eʻita ʻoe e pohe. Teie nei, ʻua tiʻaturi, haʻapoto ra tātou, ʻua tiʻaturi te taʻata i roto i terā parau i tā te tiaporo. Nō reira ʻōna i nā ʻō ai ē, ʻia parau na te Atua ē, e pohe ʻoe, nā ʻō atu ra te taʻata, e pohe noa teie i te pae vārua. E nō te faʻatano i te reira tā Tātani, nō reira, e ora, ʻia pohe noa atu, eʻita ʻōna e pohe noa, nō te mea e pohe noa teie i te pae tino, e tāmau noa ai ʻōna i te ora i roto i terā, nā hea parau, i roto i terā huru vārua, e ʻite noa hia ʻōna. Tāpeʻa mai te reira parau, e haʻavare te reira, e ʻere ia i te parau tano. Te auraʻa ra, ʻia pūʻohu tātou i te mau parau atoʻa, te nātura taʻata, e nātura pohe noa tō te taʻata. I ora ai ʻōna, ʻauaʻe maoti te Atua. Teie nei, tōna faʻatearaʻa i te Atua, e aha te ʻohipa tei tupu, mea nāfea ʻōna i ora noa ai, nō te mea i taua mahana ra, tē vai ra te hōʻē o tei hōroʻa i tōna ora. Te auraʻa ra, terā ora i hōroʻahia mai, i roto i te Tenete pene 3 ʻīrava 21, te parau ia nō Ietu, tei faʻaauhia i terā ʻārenio, tā Ioane e parau ra, ʻa hiʻo nei te ʻārenio a te Atua, tei hōpoi i te hara tō te ao. Terā ora i hōroʻahia mai, parau e tātou e te piti o te fānaʻo tā te Atua e hōroʻa faʻahou mai ra, ʻia nehenehe te taʻata ʻia ʻite i te parau mau nō niʻa i te Atua, nō te mea ʻua haʻavarehia te taʻata. Nō reira Ietu haere mai ai, e faʻaʻite i te huru mau o te Atua. E Atua aroha noa, ʻaita ʻōna hinaʻaro i te pohe, ʻia ora. Te reira rā faʻaʻiteraʻa i tā Ietu, te fānaʻo e hōroʻahia mai ra i te taʻata, i terā ia taime, mai ia Atamu, mai terā taime hara ai, tae roa atu i te taime e pohe ʻōna. E fāriʻi ʻōna i te Atua, eʻita ʻōna e fāriʻi. ʻIa fāriʻi rā ʻōna i te Atua i te reira taime, i roto i terā, nā hea parau, fānaʻo taʻa ʻē faʻahou tā te Atua e hōroʻa mai ra, terā ia, e pohe hoʻi ʻōna, ʻia pohe noa atu ra, ʻia pohe noa rā ʻōna, e aha ia tāna e tiʻaturi ra, e ora faʻahou mai ai ʻōna. I reira tātou te māramaramaraʻa, ʻeiaha mai te reira tā Tātani e parau ra, e oraora noa ʻoe, mai terā rā tā te faufaʻa tahito e haʻapiʻi mai ra, e tiʻaturi ia terā taʻata ʻo tei pohe, nā mua ʻōna e pohe ai, ʻua fāriʻi ʻōna i te Atua, e tiʻaturi ʻōna, te mea tāna e tīaʻi ra, te hoʻi faʻahouraʻa mai o Ietu, e te ora, nā roto i tō Ietu hoʻiraʻa mai, faʻatiʻa faʻahou mai ai iāna, mai te pohe mai. Te auraʻa ra, terā, te taʻa mai te paʻi ia, ʻeiaha mai te reira tā Tātani, mai te reira tā te Atua, e tā te Atua ra, e tīaʻi ia i te hoʻi faʻahouraʻa mai o Ietu, nō te mea e pohe hoʻi tātou, nāfea rā e ora ai, e tīaʻi ia Ietu, terā Ietu, nāna i hāmani mai te mau mea atoʻa, nā roto i te ao ra, e teie nei, ʻua ʻitehia mai te mau mea atoʻa. Te reira mana, hōʻē ā huru nō te taʻata tei pohe, ʻo tei tiʻaturi ra i te Atua, ʻia pohe noa atu, hoʻi mai Ietu, ʻaita Ietu e fifi noa aʻe, noa atu e hia matahiti te vai ra ʻoe i roto i te pohe, ʻaita hōʻē fifi noa aʻe, e Atua mana hope te Atua, e tiʻaturi ai tātou. Te reira, tā te faufaʻa tahito, e faʻaʻite mai ra iāna, terā te Atua. Māuruuru ʻorometua, ā? ʻOrometua Manate, tē nā ʻō ra tā tātou upoʻo parau, tā tātou haʻapiʻiraʻa i te poʻipoʻi e te tiʻaturiraʻa i roto i te faufaʻa tahito. E tē ora nei tātou, e tē fānaʻo nei tātou i te oraraʻa o tā te Atua e hōroʻa mai nei, mā te aroha i te mau mahana tātaʻitahi. Noa atu e ʻaita tātou i māramarama i te ʻōmuaraʻa nō te tumu o te oraraʻa, ʻua ʻite rā tātou ē, i te ʻōmuaraʻa, ʻua hāmani te Atua i te mau ʻohipa atoʻa mai roto mai i te mau mea ʻaore e vai nei, nā roto i te mana o tāna ra parau, e tē faʻahiti ra te pāpaʻiraʻa a Itaia. Pene 33 i te ʻīrava 6, te 9, ʻorometua, tē nā ʻō ra te pāpaʻiraʻa, te taiʻoraʻa ē, te pāpū o tō ʻoe ra anotau, ʻo te pūai ia e te ora, te paʻari, te ʻite, te mataʻu iā Iehova, ʻo tāna ia taoʻa. ʻĪrava 9, tē ʻoto noa ra te fenua, e ʻua māheahea, ʻua haʻamā Repanona, e ʻua ʻoriorio, ʻua riro Tarona mai te mētēpara, e te ʻunaʻuna o Patana, e Taremera, ʻua faʻaʻorehia ia. E aha te tahi manaʻo tō ʻoe nō te arataʻiraʻa i te feruriraʻa o te taʻata, i niʻa iho i teie tiʻaturiraʻa, i roto i te faufaʻa tahito tei faʻahitihia, ʻorometua? Māuruuru maitaʻi Claude, maitaʻi faʻahitihia i terā tāpati, i terā tuatāpaparaʻa, i terā hepetoma i moʻe iho nei. Te parau ia nō te nātura taʻata. Tē ʻite ra tātou ē, ʻua poiete te Atua i te taʻata, mai roto mai te repo fenua. E parau ia tātou ē, taua repo ra, ʻaore ia e ora. I riro mai ai ʻoia ei ora, ei taʻata ora. Pupuhiraʻa te Atua i te aho ora i roto i te ʻāpoʻo ihu o Atamu. I teie nei, ʻia hoʻi mai tātou i niʻa iho i tā tātou tumu parau nō terā tiʻaturiraʻa i roto i te Faufaʻa Tahito, ʻua vai noa terā tiʻaturiraʻa tō te Atua i roto i te mea tāna i poiete. I teie mahana, tē ʻite ra tātou ē, te faufaʻaraʻa o te hāmaniraʻahia i te taʻata i te ono o te mahana, te faufaʻaraʻa, terā faufaʻa, ʻua faufaʻa noa ʻōna i tae roa mai i teie mahana. Teie nei rā, tē ʻite ra tātou ē, tē ʻite ra tātou ē, terā faufaʻa, terā ora tā te Atua i hōroʻa i te taʻata nei, ʻua tāfetafetahia nā roto i te parau o te hara. I ō mai ai te parau nō te pohe. Te auraʻa, faʻahoʻiraʻa te Atua i te mea tāna i faʻaora i roto ia i te repo fenua. I teie mahana, Lord, tē faʻahiti nei tātou i te parau nō te tiʻafaʻahouraʻa. E teie parau, e parau faʻahiahia nō teie tau, tau hopeʻa tā tātou e ora nei, nō te mea, rave rahi mau taʻata e faʻahiti ra te tahi mau manaʻo taʻa ʻē i roto i te parau nō te pohe ānei, te parau nō te tiʻafaʻahouraʻa ānei. Nō tātou i reira i teie poʻipoʻi, haʻapāpū ra i te parau a te Atua ē, tē vai ra hōʻē tiʻafaʻahouraʻa mai roto mai te parau o te pohe. E taua parau, ʻo te mea ia tā tātou e tuatāpapa i teie poʻipoʻi. Māuruuru. ʻOrometua Hiro. Tē vai nei te tahi taʻo tā tātou e nehenehe e faʻaʻohipa i te poʻipoʻi, ʻoia hoʻi te parau ia nō niʻa iho i te feʻaʻa. Nō te aha, nō te mea, tē faʻahiti ra tā tātou parau nō niʻa iho i te tiʻaturiraʻa, i roto i te Faufaʻa Tahito. Nō reira, i te taime mātāmua, ʻua tiʻa te Atua e poiete i te ora i niʻa i te fenua nei, mai roto mai i te ʻaore, nā roto i te reo Rātino, parauhia nihilo. Te uiraʻa, ʻorometua Hiro, nō te aha ia e feʻaʻa ai i niʻa i tōna ʻaravihi, ʻoia hoʻi te mana, nō te hāmani faʻahou i te ora taʻata, e nō te faʻahoʻi faʻahou mai i tōna hiroʻa mātāmua? ʻOrometua. Māuruuru, māuruuru maitaʻi ia. E haʻamoʻehia tāua, ʻua tuatāpapa nei tātou i teie hepetoma i maʻiri iho nei ia tātou i te parau nō te nātura taʻata. Tē vai ra terā ʻohipa rahi, te feruriraʻa, te ʻōhie māramarama. E noa atu hoʻi, e hohora maitaʻi ʻoe mai te ʻōmuaraʻa e tae atu i te hopeʻaraʻa, te mau mea e au tātou ʻia māramarama, ʻoia hoʻi terā nātura taʻata. E ʻimi iho ʻōna i te mau faʻanahoraʻa e, ʻeiaha paʻi ʻōna hinaʻaro ʻia māramarama i te mea, mea māramarama ʻē na. Roto i te faʻanahoraʻa tā te Atua, tē nā ʻō ra roto i te mau, ʻaita e ʻohipa i vai na, ʻua vai anoano, ʻaita e faʻanahoraʻa. Te parau a te Atua i tupu mai nei teie nei faʻanahoraʻa. Parau mau, e parau ia tātou, mea nāhea ia te ʻohipa i te tupuraʻa mai. E tē tiʻaturi nei au, mai te peu e nehenehe te Atua e parau mai, e faʻataʻa mai, mea nā ʻō, mea nā ʻō, eʻita hoʻi te taʻata e māramarama. Nō te mea, e hiʻo noa tāua, ʻōhie noa tāua. Teie nei faʻanahoraʻa, ʻōhie noa, mau mea atoʻa nā te Atua e poiete, ʻaita te taʻata e hinaʻaro i te tiʻaturi. Te tiʻaturi ra tāua mai te peu e faʻataʻa mai te Atua, mea nā ʻō te ʻohipa te haʻamataraʻa, mea nā ʻō. ʻEita hoʻi te taʻata e hinaʻaro i te tiʻaturi. Tē haʻamanaʻo ra tāua te ʻāʻamu nō Toma. ʻUa ʻite rā te ʻohipa i orahia mai e Ietu, ʻua pātitihia, ʻua ʻite pauroa, tē nā ʻō ra Toma mai te peu ʻaita tāʻu mata e nehenehe e tāpeʻa, eʻita vau e tiʻaturi. Terā ia te huru o te taʻata. ʻAita nā te taʻata e ʻite terā mea tiʻafaʻahouraʻa te mau taʻata o tō roto i te mea nō te faʻatiʻahia mai. ʻEita hoʻi rātou e tiʻaturi. Nō te mea terā paʻi te huru o terā nātura taʻata, terā te huru o te taʻata, ʻeita rātou e hinaʻaro i te tiʻaturi. E terā faʻanahoraʻa, e vai noa mai ā i teie nei mahana, e vai ā ʻōna e hoʻi roa mai tō tātou Faʻaora Ietu Metia. Noa atu hoʻi ʻua parauhia mai te mau parau haʻapāpūraʻa, mea pāpū maitaʻi, mea māramarama maitaʻi. ʻImi hoʻi te taʻata i te mau faʻanahoraʻa mā te parau ē, ʻaita vau e hinaʻaro i te tiʻaturi, nō te mea e ʻere mea pāpū roa te reira parau. E te mau mea pāpū ʻore i roto i tō tātou nei oraraʻa, te reira ia tā pāpū maitaʻi, te tiʻaturi pāpū maitaʻi i roto i tō tātou nei oraraʻa. Tē ʻite ra paʻi tāua te huru paʻi o te taʻata, ʻeiaha rā tāua e maere. Nō te mea ʻohipa te reira o tē tūraʻihia mai te ʻenemi ʻo Tātane. ʻEiaha paʻi tātou e tiʻaturi, e hōroʻa i tō tātou tiʻaturi i roto i te parau nā te Atua, ʻo tei haʻamāramarama maitaʻi, terā te mau ʻohipa o tē tupu. Te ʻohipa tā te ʻenemi e rave, e pohe ia tō muri mai, tā te hara e faʻatupu, e pohe ia. ʻAita hoʻi te taʻata e hiroʻa ra ē, mai te peu, e tāpeʻa noa tātou i te hara, e pohe tē tīaʻi mai nei ia tātou, ʻaita te taʻata e hinaʻaro e tiʻaturi. ʻUa pāpū mai te parau a te Atua ē, mai te peu, e hara noa tātou, e pohe tātou i muri mai. ʻAita atoʻa hoʻi tā te Atua e rave, nō te mea tē faʻaara noa mai ra, tē parau noa mai ra, ʻaita te taʻata e hinaʻaro, e aha atu paʻi tā tātou e rave, nō te tāmataraʻa i te faʻaferuri, faʻahiroʻaraʻa i te taʻata, e ʻohipa faufaʻa teie, te parau nō te ora, e te pohe mure ʻore, e au ia tātou ʻia feruri hōhonu, feruri pāpū i teie taime. Terā paʻi te tahi mau manaʻo, ā? Māuruuru, ā? Ara, e nuʻu tā tātou haʻapiʻiraʻa i mua, i niʻa iho i te upoʻo parau tē nā ʻō ra, e hiʻo ā vau i te Atua. E haere tātou i roto i te puta Iopa, i te pene 19, i te ʻīrava 25, tae atu i te ʻīrava 27, e te ʻorometua Freddy, ā? E tē vai ra te tahi mau faʻahitiraʻa nā piʻi iho mai ʻo tei tauturu ia tātou i niʻa iho i te hiʻoraʻa tā Iopa i teie poʻipoʻi nei. E te ʻorometua Freddy, āhea e riro i raro aʻe, i te hea mau huru e tiʻa ai iāna ʻia hiʻo atu i te Atua. ʻIa au paʻi te faʻahitiraʻa o teie nau ʻīrava e toru nei, e aha te tahi manaʻo tō ʻoe, te ʻorometua Freddy? Ara, taiʻo ia tātou, e aha paʻi te tahi mau huru tā teie nau ʻīrava e toru, i roto i te Iopa, pene 19, ʻīrava 25, 26, e 27, e faʻaʻite mai ra ia tātou, ā? E te taiʻo ra ia vau, tē nā ʻō ra, ʻo Iopa, ara, ʻo Iopa e paraparau nei, terā ia Iopa i raʻehia mai te maʻi, tei roto ʻōna i te rehua auahi. E tē vai ra tāna vahine i parau mai iāna ē, ʻa faʻaʻino atu i te Atua ʻa pohe ai, e tē vai ra teie mau hoa o tei ʻāmui mai i te parauraʻa mai iāna ē, mai te peu ʻua raʻehia ʻoe i teie ʻati, te auraʻa ra, e hapa ia tā ʻoe i te Atua. Ā? Te auraʻa ra, tei roto ʻōna i te māuiui, e te mau parau e parauhia mai ra, e ʻere i te mau parau tāmahanahana, ʻo te, nā hea parau, ʻo te haʻafifi roa atu ra ia iāna, teie nei, e aha ia tōna tiʻaturiraʻa i roto iāna, e vai itoito noa ai ʻōna, i terā taime fifi, terā taime rumaruma. E ʻite ia tātou i te reira, nā roto i te parau tāna e parau mai, mai roto roa mai te hōhonuraʻa o te ʻāʻau, e au ia tātou ʻia māramarama, e aha te auraʻa o terā mau parau, e aha te manaʻo faufaʻa roa i roto i terā mau parau, ʻo tē faʻaʻite mai ra, ā, terā ia te tiʻaturiraʻa e vai ra i roto ia Iopa. Ara, te taiʻo ra ia tātou, tē nā ʻō ra ʻo Iopa, tē parau ra tōna vaha, ʻua ʻite hoʻi au ē, tē ora ra te Faʻaora iāʻu. E ʻia tae i te hopeʻa ra, e tiʻa mai ai ʻoia i niʻa i te fenua nei. E ʻia pohe taʻu ʻiri nei i teie nei maʻi, e hiʻo ā vau i te Atua i roto i taʻu tino nei. E hiʻo ā vau iāna ʻo tōʻu ra mata, ʻeiaha tō vetahi ʻē ra te hiʻo. Pau noa ai taʻu māfatu i roto iāʻu nei. Teie nei, ʻia taiʻo tātou i teie mau ʻīrava, e aha paʻi te manaʻo tumu tā Iopa e hinaʻaro ra e haʻamatara mai i mua i te aro o teie mau hoa nōna, e i mua i tō tātou aro i teie mahana nei. Te manaʻo tā tātou e hiʻo ra, te auraʻa ra, tē faʻaʻite ra te faʻaroʻo o Iopa i te Atua, e nā roto i tāna parauraʻa nō niʻa i te Atua, e te ʻohipa tāna e tiʻaturi ʻia tae i te mahana te Atua e hope, e hoʻi mai noa atu e pohe roa ʻōna, e ʻite roa tōna mata i te Atua, nā roto i tā te Atua e rave mai. ʻIa taiʻo tātou i terā mau ʻīrava mātāmua i roto i te pene 1, e te pene 2, tē faʻaʻitehia ra i reira, e ʻo Iopa, nā hea parau na, e taʻata paieti, te mataʻuraʻa i te Atua, e te faʻaruʻeraʻa i te ʻino. Nō te aha ʻōna i parauhia e Atua, mea ra e taʻata paieti, e taʻata faʻaruʻe i te ʻino, nō terā ia hiʻoraʻa tāna i te Atua, e terā ʻatiraʻa tāna i tāʻamu, faʻaoti paʻi ē, terā te huru o tōna oraraʻa, e ʻati noa ʻōna i te Atua. Nō reira, ʻia tae anaʻe i terā mau taime e fifi ai ʻōna, e fifi rahi roa, ʻia au paʻi i te manaʻo ē ʻa faʻaʻino atu i te Atua, ʻia hiʻo ra ʻōna i te Atua, e ʻia faʻaau ʻōna i te Atua, e te mau fifi atoʻa tāna e fārerei ra, noa atu te auta e te māuiui, ʻAita e ō mai ra i roto iāna te tanoraʻa o terā manaʻo e faʻaʻino i te Atua. Te auraʻa, noa atu tōna fifi, ʻaita rā te mau fifi atoʻa, e nā hea parau, e parai ra paʻi te huru mau o te Atua, tāna i te Atua, e Atua ïa tō niʻa roa i te maitaʻi rahi, e te mana hope, e noa atu te mau fifi atoʻa, ʻeita e ravaʻi i te mau fifi ʻia parau paʻi ʻōna i te tahi parau faʻaʻino atu i te Atua. Te auraʻa, i roto i te hiʻoraʻa a Iopa, teie Atua, e Atua maitaʻi roa ïa, e ʻo tei haʻapāpū mai i roto i tōna oraraʻa, i te mau taime, i te mau mahana atoʻa, nā roto i te ʻohipa, nā roto i tā te Atua e faʻaʻite mai, e Atua maitaʻi roa. Nō reira ʻōna e parau ē, e taʻata parautiʻa, te mataʻu i te Atua, ʻoia hoʻi i roto i tāna hiʻoraʻa, ʻia au i te oraraʻa tāna i ora mai, ʻia au i te faʻaotiraʻa tāna i faʻaoti, tāʻu ʻōna, terā ïa te mea tāna i ʻite atu ra, e te Atua, e Atua maitaʻi roa. ʻIa au i terā, Taramo 33, ʻīrava 6, ʻīrava 9, parau te Atua, te mea tāna i parau, ʻua faʻaue te Atua, e nā ʻō, ʻua tiʻa mai. Terā ïa tā Iopa i hinaʻaro ra e parau ia tātou ē, nō terā Atua, mana hope, ʻite hope, noa atu au e pohe, tē tiʻaturi nei au ē, e mana tōna nō te faʻatiʻa mai iāʻu, e tōʻu roa iho mata tē ʻite atu, te auraʻa, terā te pāpūraʻa o tōna faʻaroʻo i roto i te Atua, ʻo vai te Atua, e Atua mana hope, e Atua aroha hope, e Atua ʻite hope, te auraʻa te mau mea hope atu tei niʻa i teie Atua ïa. Māuruuru, ā? Te ʻorometua Manate, e ʻere te oraraʻa i te mea tiʻa. Tē ʻite nei tātou ē i te reira, i te mau taʻata maitaʻi, ʻia māuiui, e te feiā hara, ʻia māuiui. I roto i teie hiʻoraʻa, tē faʻahitihia ra te parau paʻi nō Iopa i te pene 1, ʻīrava 1, e parau teie e faʻahitihia ra te ʻīrava nei, tē faʻahiti ra e hiʻoraʻa, e taʻata paieti, e te parautiʻa o Iopa, e te mataʻuraʻa i te Atua, e te faʻaruʻeraʻa i te ʻino. Teie nei, ʻorometua, nā hea paʻi te hōʻē taʻata maitaʻi e nehenehe e fāriʻi atoʻa te māuiui i roto i tōna oraraʻa. Taʻa ʻē atu i te taʻata o te rave, te taʻata ʻino, feiā hara. ʻEre? E aha te tahi manaʻo tō ʻoe i niʻa iho teie, nō te mea tē hiti atoʻa ra te faʻahitiraʻa i roto i te Taramo 73, ā? Te tahi manaʻo. Māuruuru, māuruuru maitaʻi, Claude. Teie parau, tē ʻite ra tātou ē, pauroa te taʻata, te parautiʻa nei, ʻaore rā, te parautiʻa ʻore. Tātou pauroa, e taʻata tātou tei poietehia e te Atua. E i te mātāmua, mai tā tātou i ʻite nei, teie nau tamariʻi e piti, Atamu rāua Eva, mau tamariʻi terā ʻo tei poiete hāmanihia te rima o te Atua, ʻaore hōʻē fifi e ʻitehia i roto i tō rāua tino, i roto i tō rāua oraraʻa, nō te mea, mau ʻohipa maitaʻi anaʻe tei ʻitehia ra. Te taime rā ʻa topa mai ai te hara, i terā taime, tō rāua ʻiteraʻa ai tō rāua hape. E taua hape, taua hara, i tupu i roto i tō rāua oraraʻa, ʻua tae roa mai ai ia tātou i teie mahana. E nō reira, i ō tātou nei i teie mahana, ʻeiaha tātou e parau ē, nō te mea, taʻata maitaʻi tātou, taʻata nō te Atua tātou, eʻita ia tātou e fifi. ʻAore roa. E fifi hoʻi tātou, nō te mea, pauroa tātou, mai tā te Pīpīria e parau ra. ʻAore hōʻē aʻe i maitaʻi aʻe. Pauroa tātou e taʻata hara. E nō reira, te fifi, tei te mau taʻata atoʻa ia. E ʻere i niʻa iho i te mau feiā ʻino, mau feiā atoʻa rā, tei roto atoʻa i te maitaʻi. Nō reira, terā rā paʻi ia te mea tā tātou e ʻite nei, terā rā, i roto i te parau tā tātou ʻīrava, i roto i teie nei ʻaʻamu o teie nei taʻata rahi ʻo Iopa, tē faʻahitihia ra ē, e taʻata parautiʻa, e ʻaita e ʻitehia ra te tahi hape i roto i tōna oraraʻa. Teie nei rā, ʻaita te Atua, nā e parau na, eʻita te Atua e ʻōpani ʻia fifi teie nei taʻata parautiʻa. E fifi hoʻi, Nō te mea, tei raro tātou, tei niʻa iho tātou i te hōʻē fenua ʻo tei hara. Nō reira, noa atu ā e taʻata parau-tiʻa ʻoe, ʻaita hōʻē ʻino e ʻitehia ra i roto i tō ʻoe oraraʻa, eʻita paʻi tātou e nehenehe e ʻape i taua mau ʻino ra. E tupu iho ā te ʻino i roto i tō tātou oraraʻa, mai teie taʻata ia Iopa e tae roa mai i teie mahana nō tātou nei. Nō reira, e moni noa hoʻi te mau feiā moni, e fifi noa hoʻi te mau feiā fifi, terā parau, Claude, nō tātou pauroa. E ʻere nō te tahi noa mau taʻata. Tē vai ra hoʻi te tahi mau taime e fifi, e fifi. Nō reira paha te haʻapiʻiraʻa tāpati e parau ra ē, te oraraʻa e ʻere i mea tano roa. E manaʻo terā te taʻata. Mai teie mau feiā atoʻa, teie mau hoa atoʻa. Nō teie taʻata parau-tiʻa Iopa, e paʻi Iopa, ʻo ʻoe paʻi te taʻata maitaʻi i roto i tō ʻoe oraraʻa. Nō te aha paʻi ʻae te fifi ra ʻoe? Pēnei ē, ʻua rave ʻoe te tahi ʻohipa tano ʻore. ʻUa ʻite rā tātou ē, nō terā natura, mai tā ʻorometua Freddy e faʻaʻite ra ia tātou ē, te natura o te taʻata, ʻua ʻī ia te ʻino, ʻo te natura ia o te hara, tei roto i tō tātou mau uaua toto, tei roto roa i tō tātou tino. Nō reira, eʻita tātou e nehenehe e ʻape i te mau māuiui, i te mau fifi o teie nei ao. Pauroa tātou e ora, e māuiui, e mamae i te mau fifi e ʻitehia ra i teie mahana. Terā ia te tahi mau manaʻo. ʻOrometua Hiro, i roto paʻi teie ao, i roto iho ā rā te hiʻoraʻa o tei hōroʻahia mai ia tātou i teie poʻipoʻi nei, i roto i te Iopa i te pene 2 mai te ʻīrava 1 tae atu i te ʻīrava 9, e noa atu rā, ʻua vaiiho te Atua ʻia haʻamāuiui ia Tātana iāna, nā roto i te rahiraʻa terā mau rāveʻa atoʻa, ʻoia hoʻi te hiʻoraʻa mātāmua, ʻoia hoʻi nō niʻa iho i te pae tino, ʻua tāʻirihia tōna tino i te hōʻē maʻi māuiui rahi roa. Te uiraʻa, ʻorometua, ʻua ʻite ānei Iopa te ʻohipa i te raveraʻahia i niʻa iho iāna e tōna hoa ra tino? Māuruuru maitaʻi. I roto i teie nei, te uiraʻa tā ʻoe, te tiʻaturi na, ʻaita, ʻaita roa atu Iopa i ʻite, nō te mea, te tiʻaturi na ʻaore ānei ʻo Iopa i ʻite, e pūai taʻa ʻē te roaʻa iāna, nō te mea ʻua ʻite hoʻi ʻōna iho, i tō te Atua e faʻaroʻo iāna. Teie nei rā, roto paʻi i terā manaʻo. Tē vai ra paʻi te tahi manaʻo tā hinaʻaro ʻia faʻahōhoʻa ia tātou i teie nei mahana. Roto paʻi i te mau feiā o tē faʻahoro nei te mau pereʻoʻo ānei, mau fauraʻo ānei, tē vai ra paʻi terā parau ē, boire ou conduire, e inu tātou, ʻaore rā, e faʻahoro tātou i te pereʻoʻo. E ʻite rā tātou, ʻāpiti noa nā mea e piti atoʻa ra. E ʻia faʻaroʻo tātou ē, ʻua ū te hōʻē pereʻoʻo. E ʻia faʻaroʻo na tātou ē, ʻua inu terā taʻata i te ʻava, ʻua taʻero roa, e parau hoʻi ia tātou, ʻua tano hoʻi ʻōna i te inu, nō te mea, ʻaita ʻōna i auraro, ʻaita ʻōna i haʻapaʻo. ʻIa faʻaroʻo rā tātou ē, ʻua ū te hōʻē tamariʻi, hōʻē tamariʻi, hōʻē ʻaiū, i te purōmu, e parau ia tātou, ʻaita e hara tā teie nei tamariʻi, mai nāhea paʻi ia ʻohipa tē tupu ra. ʻIa ʻite rā tātou hōʻē ʻohipa ē, ʻua ʻimihia hoʻi na tātou, mai te taʻata o tē inu i te ʻava, ʻua faʻahoro i te pereʻoʻo. E ū hoʻi ʻōna, parau ia tātou, ʻua tano hoʻi nō te mea, ʻaita ʻōna e faʻaroʻo. Teie nei rā, i roto i tō tātou nei ao, tē vai ra paʻi terā mau faʻanahoraʻa ē, mau taʻata parau paʻi innocent, ʻaita paʻi tā rātou hara, e tē ʻite ra tātou ē, ʻua topa atoʻa mai te ʻati, e pohe ānei, e maʻi ānei, e māuiui ānei. E nehenehe hoʻi te manaʻo e faʻatūrori, e parau ē, nō te aha paʻi te Atua i vaiiho noa ai teie nei faʻanahoraʻa. Teie nei poʻipoʻi tē taiʻo nei tātou i te ʻāʻamu nō Iopa. Tātou, ʻua ʻite tātou te ʻohipa e tupu ra. Toa, ʻo Iopa roto i teie nei ʻō mata te parau nō te tāmataraʻa, roto i teie nei faʻanahoraʻa o tā Tātane e tuʻu nei. Te tāmataraʻa i teie nei tāvini tō te Fatu ʻoia hoʻi ʻo Iopa. ʻO Iopa rā, ʻareʻa rā ʻōna ʻaita ʻōna i ʻite. E ʻo tātou i teie nei mahana. E tiʻaturi atoʻa nei vau, e ū atoʻa tātou i te mau faʻanahoraʻa, e tae atoʻa tātou i te faito ē mā te uiui e te Fatu. Nō te aha paʻi ʻoe e faʻatiʻa ʻia nehenehe terā mau fifi ʻia topa mai ia tātou. Parau mau, ʻua ʻite pauroa tātou ē, tei roto tātou i te hōʻē oraraʻa, e hara anaʻe te reira. Te mea rā ʻo tātou e tīaʻi nei, mai te mea rā paʻi i roto, e rave faʻahou au i te hiʻoraʻa roto i te hōʻē ʻutuāfare. Mau feiā, mea rahi tā rātou mau tamariʻi. Tē vai ra mau tamariʻi, faʻaroʻo mai i te parau a te metua, tē vai ra mau tamariʻi, faʻaroʻo ʻore. ʻIa tae-ʻāri-anaʻe-hia terā mau feiā tamariʻi faʻaroʻo ʻore, e parau hoʻi tātou, ʻua tano hoʻi, nō te mea, ʻaita rātou e faʻaroʻo. Mai te peu rā, ʻia tae-ʻāri-anaʻe-hia mau feiā tamariʻi faʻaroʻo, e te mau tamariʻi faʻaroʻo ʻore, mau tamariʻi ʻaita ʻua faʻaroʻo i te parau. E aha tā rātou e parau? E aha ʻoe e tae-ʻāri mai ai, nō te mea mai te ʻohipa hape, ʻaita ānei terā manaʻo e ō atoʻa mai ia tātou, nō te mea, tē faʻatupu nei tātou i te hinaʻaro o tō tātou Atua, tē rave na tātou i te mea maitaʻi, ʻaita e ʻohipa hape tā tātou, e tē topahia mai nei te tahi mau fifi nei ia tātou. Terā hoʻi manaʻo, te Fatu, mai tā Iopa, te mau hoa o Iopa, i ui, Iopa, ʻa hiʻo mai, ʻaita ānei hōʻē hara tā ʻoe i rave ai, ʻua haʻamoʻehia ʻoe i te faʻaʻore i te hara, nō te mea roto i te feruriraʻa o te taʻata, ʻia fifi anaʻe ʻoe, nā ʻoe hoʻi te fifi i ʻimi. ʻAhani ʻua haʻapaʻo ʻoe i te mea maitaʻi, ʻaita e ʻohipa e fifi e tupu mai. Tē ʻite ra tātou i roto i te reira ʻāmui Iopa ē, taʻata parau-tiʻa te, taʻata haʻapaʻo i te hinaʻaro o te Atua, taʻata maitaʻi roa te, e terā rā, ʻua roʻohia mai teie nei mau fifi. E aha ia tātou e faʻaʻite mai ra ia tātou? E ʻere nō te mea ʻaita tātou e pāhonoraʻa i roto i te mau fifi e faʻahapa ia tātou i te Atua, ʻaita. ʻUa ʻite maitaʻi, e ʻohipa ʻoia ʻo tā Iopa i rave. ʻUa ʻite paha Iopa ē, e aha paʻi te mau mea, tē uiui ra ʻōna, tē uiui ra, nō te aha rā? Terā mau uiraʻa, ʻaita rā ʻo Iopa i faʻaʻino noa atu i tōna Atua. Nō terā tē nā ʻō ra ē, ʻua ʻite vau, ʻia pohe vau i te hōʻē mahana, e ʻite faʻahou rā vau i tōʻu Faʻaora ʻia tae i terā mahana. E mea haʻapiʻiraʻa rahi roa, haʻapiʻiraʻa hohonu roa teie, nō tātou atoʻa, nō teie nei poʻipoʻi terā. Māuruuru. Māuruuru, ʻorometua Freddy, ʻaita i maoro aʻe nei, e piti nau ʻorometua tō tātou ʻo tei ura tō rāua fare, hōʻē ʻua nīnā-roa-hia, e te tahi tuhaʻa o te fare o tei pāpaʻi i te auahi. E, i roto i tā tātou haʻapiʻiraʻa i teie poʻipoʻi nei, ʻo Iopa e te pae ʻau materia, ʻua ʻere ʻoia i te tuhaʻa rahi o tāna mau ʻanimara, e tāna mau taoʻa atoʻa. I roto i te ʻīrava 13 e tae atu i te ʻīrava 17 te pene 1 o te puta Iopa, ʻere, tē faʻahitihia ra te fifi o tei fārereihia e ana. ʻEre, ʻeiaha noa i niʻa iho noa i te pae ʻau maʻi, tōna tino, ʻere, i niʻa iho atoʻa rā tāna mau taoʻa, e tāna mau faufaʻa. E aha te tahi manaʻo tō ʻoe, te tāviniraʻa paʻi te Atua. Te reira atoʻa nei te utuʻa, ʻaore rā te māuiui e fārereihia te feiā e tāvini ra i te Atua? ʻO te reira nei te ʻohipa e tae atoʻa mai, mai te reira i tae i niʻa iho ia Iopa, e tae mai i niʻa iho i te mau tāvini o te Atua i teie mahana, nā reira paʻi ia, te auraʻa ra, e raʻe-atoʻa-hia nei te mau tāvini o te Atua i terā fifi o tei raʻehia i niʻa ia Iopa. ʻO Iopa, mai ia tātou, mai ia tātou atoʻa ia, ʻaita e taʻa-ʻē-raʻa i rotopū iāna e tātou. Te auraʻa ra, te ʻohipa i tupu mai i niʻa iho ia Iopa, e tae atoʻa mai hoʻi i niʻa iho ia tātou, e? ʻO Ietu hoʻi te reira e parau ra, ʻaore rā ʻo Pauro ānei, mai te peu ʻua hāmani-ʻino-hia Ietu, ʻōna te rāʻau ota, hau roa atu ia tātou ʻia hāmani-ʻino-hia mai, te feiā rāʻau marō, mea ineine ʻē na nō te auahi. E? Te auraʻa ra, te mea rā tā tātou hinaʻaro ra e māramarama, mai teie tā ʻoe e faʻahiti mai ra nō terā fare i pāpaʻi i te auahi, ʻaore rā nō te tahi mau fifi e tae mai i niʻa iho ia tātou. ʻA tahi, mai te peu ē, ʻua haʻapaʻo ʻore hoʻi tātou i tā te Atua faʻanahoraʻa. ʻAita paʻi tātou i haʻapaʻo maitaʻi, e nehenehe hoʻi ia te fifi e tae mai i niʻa iho i tō tātou oraraʻa. ʻA piti, mai teie e ʻitehia ra i roto i te oraraʻa o Iopa, e ʻere roa atu ia nō te hōʻē noa fifi e te haʻapaʻo ʻore o Iopa, ā? ʻO Tātani rā, nō te mea ʻua tupu terā ʻāparauraʻa i rotopū ia Tātani e te Atua, e tē faʻateniteni ra te Atua i te parau nō Iopa i mua ia Tātani, ʻo Tātani paʻi terā e parau ra, ʻōna te faʻatere i teie ao, tē parau ra te Atua, ʻāhiri ʻoe te faʻatere o teie ao ra, tei raro aʻe ʻo Iopa i tā ʻoe faʻatereraʻa, terā rā, ʻaita Iopa i raro aʻe i tā ʻoe faʻatereraʻa, i te mea tē mataʻu mai ra ʻōna iāʻu, i te Atua, e te faʻaruʻeraʻa i te ʻino. Te auraʻa ra, ʻaita ʻoe e riro ra i roto i te tiʻoaraʻa a Iopa tei niʻa aʻe, ʻo te Atua ia tei niʻa aʻe iā ʻoe, e? Tē parau ra ʻo Tātani, ʻaita, nō terā ia mau haʻamaitaʻi tā ʻoe, ʻeiaha nō te mea ʻo ʻoe iho te mea maitaʻi, tā Iopa tiʻaturiraʻa, ʻeiaha ʻo ʻoe, tā ʻoe rā mau haʻamaitaʻi. Nā atu ra, ā, ok, nā reira ia, ʻa rave atu ʻoe i terā mau haʻamaitaʻi, tāʻu e haʻamaitaʻi ra iā Iopa, ʻaita faʻahou paʻi, e reira i te hea atu ai ē, tō Iopa here iāʻu, nō terā nei mau haʻamaitaʻi, tā tātou e parau nā te tirohana i par intérêt. ʻAita, ravehia atu ra, ʻaita te huru Iopa i taui, tiʻaturi noa ʻōna i te Atua. Teie nei, tē tāpeʻa ra tātou i terā parau ē, Iopa, e taʻata paieti ʻōna, e te faʻaruʻe i te ʻino, nō te mea, e taʻata mataʻu ʻōna i te Atua. Te reira tā tātou e tāpeʻa mai, parauhia ʻōna e taʻata paieti, taʻata parautiʻa, taʻata ʻāfaro, nō tōna ia ʻatiraʻa atu i te Atua. Te auraʻa ra, terā Atua tāna e ʻati atu ra, nō roto mai iāna te reira huru paieti, e te auraʻa ra, e Atua maitaʻi, e Atua maitaʻi roa. Te auraʻa te haʻapiʻiraʻa ia tātou, noa atu e aha te fifi e tae mai, i te taime e ʻati atu ai tātou i te Atua, tei roto ia tātou i terā maitaʻi, tei niʻa aʻe ʻōna i te ʻino. E, ʻua fātata i tā tātou e mārama i te mau faʻaitoitoraʻa atoʻa e faʻaitoitohia mai nei, ʻia tāpae tātou i niʻa i terā māramarama pāpūraʻa ē, te ora, te ora mau, terā ora e vai ʻōna e a muri noa atu, tei tō te taʻata ia ʻiteraʻa ē, ʻo vai te Atua. ʻIa au i te Ioane, pene 17, ʻia au terā pure, tā Ietu e pure atu ra. E te reira, ʻiteraʻa i te Atua i roto i tōna huru mau, e pāutuutu ai tō tātou faʻaroʻo, maoti rā, ʻia haere ia tātou i niʻa iho i te tātauro, ʻia hiʻo tātou i te ʻohipa tā Ietu i rave i niʻa i te tātauro i te iʻoa o te Atua. E reira tātou e māramarama ai. Nō reira, ʻia faʻatiʻa-faʻahou-hia mai Ietu i niʻa, nō terā ia te secret, e te parau ʻaro. Māuruuru ʻorometua, ā? ʻOrometua Manate. I roto paʻi te ʻōpū fētiʻi o Iopa, tē ʻere nei ʻoia i tāna mau tāvini, e tāna mau tamariʻi. Mea ʻōhie ānei ʻia fāriʻi i te reira huru ʻati i roto i te ʻutuāfare? Teie nei, ʻaita i ravaʻi te reira, tōna mau rā hoa. ʻO tē faʻahapa nei ia Iopa, i niʻa iho i te ʻati e fārereihia ra e ʻoia. Teie nei, ʻua tano ānei teie mau huru faʻahaparaʻa i niʻa iho i te tāvini a Iopa, e tātou i teie mahana? ʻAita ānei tātou e fārerei atoʻa ra teie mau huru hiʻoraʻa, mau faʻahaparaʻa i teie mahana? ʻOrometua Manate. Māuruuru taeaʻe Claude, ʻoia, ʻoia, tē fārerei nei tātou teie mau fifi tā Iopa i ora iho nei. Terā rā, e aha paʻi tō tātou huru i terā taime? E parau tātou, ʻaore rā, e parau tātou ē, e aha paʻi te huru o Iopa i taua taime ra? ʻAita ānei e fēʻaʻa ra i roto i tōna faʻaroʻo, tōna tiʻaturiraʻa i te Atua? ʻAore rā tē vai ra ānei te tahi mau parau tano ʻore tāna i faʻahiti nō te Atua? Nō reira, te tahi mau manaʻo terā e noaʻa mai i roto ia tātou, mai te peu i roto ānei tō tātou mau fētiʻi, ʻaore rā i roto ānei tō tātou mau hoa. E parau mai hoʻi i terā mau manaʻo, ā? ʻAita ānei ʻoe i rave i te tahi mau hape, pēnei ē, ʻua hara ʻoe i te Atua, ā? Te tumu ia i fifi ai ʻoe. Nō reira, mea rahi te mau uiraʻa e uihia. Terā rā, ʻia hiʻopoʻa anaʻe tātou, ʻia ʻite tātou i teie mahana, māramarama roa tātou i te ʻāʻamu o Iopa, ʻaita hōʻē aʻe manaʻo hape i parauhia e Iopa. Ā? I faʻahitihia ai e taʻata parautiʻa ʻoia. Nō reira, Claude, tātou atoʻa i teie mahana, tātou e faʻaroʻo nei. E parau hoʻi tātou teie mau parau. ʻAore rā, e aha paʻi te ʻohipa tāʻu i rave, i pohe ai tāʻu parau tamariʻi? Ā? Nehenehe tātou e parau ē, e vai noa tātou i roto i te taʻa-ʻore-raʻa i te mea tupu ra i roto i tō tātou oraraʻa. ʻUa ʻite rā tātou i teie mahana. Te fifi tā tātou e fārerei nei, e ʻere ʻo te Atua te tumu. Te fifi tā tātou e fārerei nei, maoti rā, te utuʻa ia o te hara. Tā tātou i tuatāpapa iho nei. E taua mau parau, ʻua pāpaʻihia e te Atua. Terā rā, tē faʻaitoito ra te Atua ia tātou, nā roto i te tuatāpaparaʻa i tāna parau. I muri mai i te mau fifi, tē vai ra te maitaʻi. Nō reira, faʻaitoito, faʻaitoito ana i roto i tō tātou oraraʻa, ʻia vai tāmau noa tātou i te tiʻaturi i te Atua, noa atu teie mau fifi. Māuruuru. ʻOrometua Hiro, i roto paʻi i te ʻutuāfare o Iopa, te mea fifi roa ia au paʻi te hiʻoraʻa rāpae au, tōna hoa, tāna vahine, teie te parau a tāna vahine, tē tāmau ra ʻoe i tā ʻoe parau-tiʻa, ʻa faʻaʻino atu i te Atua e ʻa pohe ʻē atu ai. ʻIa faʻaroʻo ana paʻi Iopa i te huru hōhoʻa toparaʻa parau, ʻaita ānei te reira e feʻaʻa ra te feruriraʻa o Iopa, ʻorometua? E, ʻoia mau, nehenehe hoʻi te manaʻo haʻatūruri i roto i teie nei faʻanahoraʻa. E te parau nō teie nei parau tā te vahine a Iopa i faʻahiti i tōna hoa ia Iopa, tē faʻaroʻo atoʻa ra tātou i teie mahana. E vāhi atoʻa mau parau mai te huru o tāʻu i faʻaroʻo. Tē nā ʻō ra e terā rahiraʻa matahiti tō ʻoe tāviniraʻa, tō ʻoe raveraʻa, tō ʻoe ʻohipa i roto i te ʻĒtārētia. Terā ia te haʻamāuruururaʻa o tā ʻoe, ʻa faʻaruʻe atu, ʻa rave faʻahope atu i tō ʻoe hinaʻaro. Terā te mau mea e nehenehe e faʻaroʻohia. E parau ra tātou, e te parau ra te haʻapiʻiraʻa tāpati i teie nei, e manaʻo maʻamaʻa te reira. Nō te mea roto i te feruriraʻa o teie nei vahine, ʻua pohe na ʻōna, ʻua pohe vau teie. ʻAita, nō Iopa, ʻua ʻite ʻōna i te peu noa atu. E ravaʻi ana, e te maʻi ana, e pohe ʻōna i te hōʻē mahana, ʻua pāpū ia Iopa ē, e faʻatiʻa mai tōna Faʻaora i ia mahana. E mea faufaʻa roa nō tātou ʻia tāpeʻa mai. Mea ʻia hiʻo mai te tāua. Roto i terā oraraʻa mure ʻore o tā te Atua e faʻaherehere ra nō tātou tē tiʻaturi ra iāna. ʻIa faʻaʻore tāua, parau tāua e 80, e 100 matahiti i roto i teie nei oraraʻa. Mea poto roa, ʻia faʻaʻorehia terā ora mure ʻore o tā te Atua i hōroʻa mai. Nō reira, ʻeiaha tātou e nounou, terā 50, 60 matahiti i roto i teie nei ao, faʻaʻoromaʻi rā tātou, nō te mea, te mea rahi aʻe e tīaʻi mai ra ia tātou, terā ia, e ora mure ʻore tā te Atua e faʻaherehere ra nō tātou. E te reira te manaʻo o Iopa, ʻua ʻite Iopa ē tē vai ra te mau uiraʻa ʻaita e pāhonoraʻa. Noa atu ā ʻaita tōna e pāhonoraʻa, ʻaita rā ʻōna hinaʻaro e faʻaʻino i te Atua, nō te mea, ʻua pāpū ia Iopa ē, tē vai ra te mahana. Noa atu e pohe ʻōna, tē faʻahiti ra Iopa roto i te mau pene parau, roto i teie nei puta nōna. Noa atu ā, e pohe au i te hōʻē mahana, ʻua ʻite rā, ʻua pāpū iāʻu ē, e ʻite faʻahou ā tōʻu mata i tōʻu Faʻaora i mua nei. ʻĀreʻa tāua te faʻahiahia, te parau nō te faʻaroʻo nō teie nei taʻata nō te Atua. Nehenehe ānei tātou parau ē te peu atoʻa terā atoʻa tō tātou faʻaroʻo. ʻAore rā, ʻoia tō tātou faʻaroʻo i roto i te mau ʻohipa o tā te Atua e hōroʻa mai. ʻO te mea ʻua hōroʻa mai te Atua, ok, te Atua nā reira ia, e auraro e peʻe vau i tō hinaʻaro. E tae roa i te mea, ʻaita te Atua e hōroʻa faʻahou mai ra, i reira tātou e nevaneva, ʻaita, e aha te ʻohipa e tupu nei. ʻO Iopa, ʻaita. ʻUa hōroʻa mai, haʻamāuruuruhia te Atua. ʻAita i hōroʻahia mai, haʻamāuruuruhia te Atua. Terā te mau mea, mea faufaʻa roa nō te taʻata ʻo tē ʻite paʻari, terā paʻari nō ʻō mai te Atua ra. ʻĀmene. Māuruuru ʻorometua nō teie mau manaʻo nei. Nō reira, tō ʻorometua Freddy. ʻAita roa atu ʻo Iopa e hiroʻa ra, e tei roto ʻoia i te ʻōriʻo mata nō teie ʻaroraʻa rahi, i roto pū te Atua e ʻo Tātane. Teie nei, nō tōna hepohepo i teie mau ʻati, ʻua tātarahapa Iopa i te mahana i fānauhia mai ai ʻoia. I au paʻi te faʻahitiraʻa i roto i te Iopa i te pene 3, mai te ʻīrava 1, tae atu i te ʻīrava 26, ʻorometua, teie nei, i roto paʻi i teie huru oraraʻa tō Iopa. E aha te mea e nehenehe tā tātou e tāpeʻa mai, nō te mea tē faʻahiti ra teie manaʻo ē, Iopa e taʻata paieti ʻoia, e taʻata tē faʻaruʻe i te ʻino. E aha te tahi manaʻo tō ʻoe i mua i teie fifi e fārereihia nei e ʻoia? ʻOrometua Freddy, tē faʻaroʻohia. Alo? Tē faʻaroʻohia. Ok. Tē faʻaroʻohia? Faʻaroʻohia ra teie nei? Te reira. ʻO Iopa, Mai terā hoʻi faʻahitihia ihora i ʻīrava 1, i parauhia ai ʻōna e taʻata parau-tiʻa, e taʻata paieti, e taʻata ʻāfaro. E ʻere ïa nō te mea tōna iho nātura, tā tātou i tuatāpapa mai e nātura ʻāfaro hoʻi. ʻAita, nō terā rā ʻatiraʻa atu ʻōna i te Atua ʻāfaro, e te Atua paieti, e te Atua maitaʻi roa, nā te reira maitaʻi o te Atua tāna i fāriʻi mai i roto i tōna ʻāʻau, i parauhia ai ʻōna ē, e taʻata paieti, te auraʻa ra, e tāpeʻa tātou i rā, e te huru roa paʻi tātou i terā, mea nāfea ʻōna i riro ai taʻata parau-tiʻa, nō tōna ïa ʻatiraʻa atu, te auraʻa, nō tōna faʻaotiraʻa i roto i tōna ʻāʻau e tāʻamu ʻōna iāna i te Atua, e te Atua, e Atua parau-tiʻa, e Atua mana hope. Teie nei, terā ïa tōna faʻaroʻo, ʻua tāʻamuhia i niʻa iho i te Atua. Te auraʻa ra, noa atu te māuiui tāna e māuiui ra, ʻaita te reira e ravaʻi ra nōna, e marau ai paʻi te hōhoʻa o te Atua i mua i tōna mata nā roto i te mau māuiui. E ʻo te faʻahaere roa i te parau nō te faʻaroʻo i tōna hopeʻa roa ra, ʻo Ietu ïa, e te tātauro, te auraʻa ra, e haere roa i te parau nō te pohe, ʻua hiʻa ānei Ietu i mua i te parau nō te pohe, nō te māuiui e tae roa i te pohe? Tē nā ʻō ra ïa, i roto i Firipi, pene 2 e te ʻīrava 8, ʻua auraro Ietu, e tae noa atu ra i te pohe, i te pohe tātauro, e nō te reira tumu i hōroʻa mai ai te Atua i te iʻoa nō Ietu, tei hau ʻē i te mau iʻoa atoʻa, i tuʻu ai te mau turi atoʻa i raro i mua ia Ietu, ʻia faʻahitihia te parau nō Ietu, e i, nā parau nā, i fāʻi ai te mau atoʻa ē, ʻo Ietu te Fatu, e hanahana atu te Atua Metua ra. Terā te faʻaroʻo o Iopa, e tātou, e tae atoʻa mai te reira fifi i niʻa ia tātou, te manaʻo tumu i roto i te mau fifi, nō ʻō mai te fifi Tātani ra, ʻoia hoʻi, ʻia haʻamāuiui ʻōna ia tātou, ʻia nehenehe paʻi tātou ʻia, nā hea parau nā, ʻia tāpū i terā ʻatiraʻa tō tātou e te Atua, nō te mea te reira paʻi ïa te tumu, te reira ïa te tumu o Tātani e haʻamāuiui ia tātou, ʻia nehenehe paʻi tātou ʻia faʻaruʻe i te rima o te Atua, e ʻia manaʻo ē, te ora mau, terā paʻi ïa oraraʻa i roto i teie nei ao. Terā ïa tā tātou e parau ra, e ʻere teie oraraʻa i roto i teie ao, i roto i te tino noa nei, i te oraraʻa mure ʻore. Te oraraʻa mure ʻore, terā ïa tāʻamuraʻa atu tātou i niʻa i te Atua. Te māramaramaraʻa, te ora mure ʻore, terā ora, e ʻite roa hia i te pohe, e ʻite roa hia i te ʻati, ʻia haʻamarau, maoti rā ʻo te Atua ïa. Tā Iopa ïa tiʻaturiraʻa, tāna ïa māramaramaraʻa nō niʻa i te Atua, i paututu noa ai tōna tiʻaturiraʻa, ʻaita e roaʻa ra i te pohe, nā hea parau, ʻia haʻamorohi i te reira i roto i tōna ʻāʻau. Māuruuru, ʻorometua. ʻOrometua Manate, ʻia au i te huru o Iopa, mai tā te ʻīrava 1, faʻahiti ra i te pene 1, te puta a Iopa, noa atu te māuiui, te fifi e fārereihia ra ʻoia. Tē nā ʻō ra te manaʻo ē, noa atu rā te reira. ʻUa faʻaʻite maitaʻihia tōna haʻapaʻo maitaʻi i te Atua nā roto i te parau ra ē, inaha, e pohe ā hoʻi au iāna, e tiʻaturi ā rā vau iāna, e faʻatiʻa vau i tāʻu parau i mua i tāna aro. Teie nei, i mua paʻi i teie huru feruriraʻa a te ʻorometua Manate, e aha tō ʻoe manaʻo i niʻa iho i teie faʻaroʻo rahi e vai ra i roto ia Iopa, nā niʻa iho i te toparaʻa parau e faʻahitihia ra te ʻīrava 15. Tē ʻite ra tāua ē i ʻō nei ē, e taʻata paʻari hoʻi Iopa. E ʻere paʻi te taʻata maʻamaʻa. Eʻita ʻōna e parau hānau te parau. E tē ʻite ra tātou ē i ʻō nei, te faufaʻaraʻa tā Iopa i ʻamo noa ana. ʻUa ʻite ʻoia e pohe, e ʻere rā nā te pohe e tāpeʻa iāna, i roto i te parau nō te pohe. E nō reira, tē faʻahiti ra ʻo Iopa ē, e ʻere paʻi te pohe te hopeʻaraʻa o te mau mea atoʻa. Tā Iopa ïa tiʻaturiraʻa, e nō reira, ʻua tāpeʻa noa ʻoia i terā tiʻaturiraʻa ē, e ʻere te pohe te parau hopeʻa, te taʻo hopeʻa nōna. Te auraʻa ʻua ō mai terā manaʻo tiʻaturiraʻa pāpū tō Iopa, tiʻaturiraʻa rahi tō Iopa, i terā Atua tei hōroʻa mai te ora, i terā Atua tei haʻamaitaʻi iāna, i terā Atua tei poiete i te mau mea atoʻa. tiʻaturi pāpū tō Iopa i taua Atua ra, noa atu ʻoia e pohe. Nō reira, e parau faʻaitoitoraʻa teie nō tātou, i roto i te mau mahana atoʻa, nō te mea, i roto hoʻi te tumu parau nō te hepetoma, tā tātou i tuatāpapa iho nei, e ʻite atu ra vau i te Atua, e ʻite vau i te Atua. Je verrai Dieu. ʻUa ʻite Iopa ē, e pohe ʻoia, terā rā, ʻia tae hōʻē mahana, e tiʻa mai tōna Faʻaora, e ʻite ʻōna iāna, e faʻaora ʻōna iāna. Mai roto mai te parau nō te pohe. Te auraʻa, tē ʻite ra tātou ē, e parau faʻahiahia teie. E parau tāmahanahana atoʻa, ia tātou atoʻa, tei faʻaroʻo mai, tae noa atu tei taiʻo i te parau a te Atua. Tē vai ra hoʻi te tahi tiʻaturiraʻa pāpū aʻe i roto i tō tātou oraraʻa. Maoti rā, ʻia fārerei noa atu tātou, tō tātou mau taeaʻe, mau tuahine, faʻaʻite tātou i te reira, mai tā Iopa e faʻahiti ra. Pēneiaʻe e riro atoʻa mai te rā, ei pure nō tātou, e? Nō reira, terā ia te tahi mau manaʻo, Claude. ʻOrometua Manate, tē tae nei tātou i te hopeʻaraʻa o tā tātou ʻati, e teie te hōʻē hiʻoraʻa pāpū maitaʻi nō niʻa i te tiʻafaʻahauraʻa. ʻOia hoʻi, te feruriraʻa ia o Iopa i taua taime ra. ʻAuē ia tiʻaturiraʻa hanahana i roto i te ʻati rahi fārereihia e Iopa. Nō reira, ʻorometua Hiro, e aha te tahi manaʻo pūʻohu tā ʻoe e nehenehe e hōroʻa mai nā tātou i te poʻipoʻi nei, nō niʻa iho i te faʻaroʻo tō Iopa, mai roto atu te haʻapiʻiraʻa nei? Māuruuru maitaʻi. Te mea e au ia tātou ʻia tāpeʻa mai roto i te oraraʻa nō teie nei hepetoma, i te ʻōmuaraʻa nō teie nei tauʻaparauraʻa nā tātou i te parau nō teie nei mau feiā o te tiʻaturiraʻa i roto i te Faufaʻa Tahito. ʻUa paraparau hoʻi tātou i te parau nō Iopa. Ananahi e faʻahiti mai tātou i te parau nō Tāvita i roto i te mau Taramo atoʻa, tē vai atoʻa ra te parau nō te perofeta Itaia, e te perofeta ʻo Taniera. E ʻia faʻaau na tātou i te mau parau atoʻa tā teie nei mau taʻata nō te Atua i faʻahiti i te parau nō te ʻia pohe anaʻe te hōʻē taʻata, pauroa hōʻē ā manaʻo. ʻO te taʻata ʻo tei taʻoto i roto i te Mesia, e faʻatiʻafaʻahouhia mai ʻōna mai roto mai i tōna taʻoto te parau nō te pohe. I te mea faufaʻa ia nō tātou ʻia tāpeʻa mai teie nei mahana. Noa atu ā te mau manaʻo maʻamaʻa o te taʻata ʻo tē parau mai ʻua pohe anaʻe, ʻua oti ia, ʻua ʻaramoina te mau mea atoʻa, ʻaita. Taime te reira ʻo tāna e faʻaea, e taʻoto ʻōna, haʻamāha ʻōna i tōna rarahi nō te mea ʻia tae te hōʻē mahana. Mai tā Itaia, mai tā Tāvita e faʻahiti ananahi, mai tā Itaia e tae noa atu ia Taniera, pauroa teie nei mau taʻata ʻo tē haʻapāpū ra hōʻē ā manaʻo, te mau taʻata ʻo tei taʻoto i roto i te Mesia, e faʻatiʻahia mai rātou ʻia tae te hōʻē mahana. Te parau nō terā tiʻaturiraʻa nō rātou, e uiui ia tātou, mea nāhea rātou i tiʻaturi pāpū e mate ʻore e tūtāperepere i tō rātou manaʻo. E ui atoʻa ia tātou i teie nei poʻipoʻi, tē tiʻaturi pāpū ra ānei vau, te parau nō te tiʻafaʻahauraʻa, mai te peu tē tiʻaturi pāpū ra ānei vau, teie nei poʻipoʻi, e au ia tātou ʻia rave i te tahi māʻitiraʻa, māʻitiraʻa i te aha, māʻitiraʻa i te tiʻaturi, māʻitiraʻa i te oraraʻa i roto i te Mesia i teie nei mahana, i te oraraʻa mā te faʻaauraʻa i tō oraraʻa, ʻia au te mau faʻaueraʻa tā te Atua i hōroʻa mai. Te reira noa te mea faufaʻa roa nō tātou, e mai te peu, e tuʻu tātou i te Atua i roto i tō tātou ʻāʻau, i roto i te mau feruriraʻa, e parau ia tātou, ʻua ineine ia tātou i te tiʻaturiraʻa, e te faʻarururaʻa, te mau fifi, te mau tāmataraʻa, te mau maʻi, e te pohe ānei, i roto i tō tātou nei oraraʻa, ʻia nehenehe atoʻa tātou e parau i te hōʻē mahana ē, mai te peu noa atu, e pohehia vau ananahi, ʻua ʻite au, e ʻite tōʻu mata i tōʻu Faʻaora ʻia tae mai ʻōna i terā mahana. Terā paʻi te mau manaʻo, e haʻamaitaʻi mai ia tātou i te Māuruuru ʻorometua nō te iho i teie manaʻo pūʻohu, nō reira te mau hoa here mā, ʻua tae atoʻa tātou i te hopeʻaraʻa o tā tātou haʻapiʻiraʻa nō te poʻipoʻi nei, e ʻia haʻamāuruuruhia tō tātou Atua, e ʻia nehenehe tātou ʻia fānaʻo i te faʻaroʻo i fānaʻohia i te mau ʻaito i roto i te Faufaʻa Tahito, ʻia tauturu ia tātou ʻia turuʻi i niʻa iho i tō tātou Atua, e ʻia nehenehe tātou i fānaʻo i te, e ʻia hiʻo i te hoʻi-faʻahou-raʻa mai o tō tātou Faʻaora ʻo Ietu, mai niʻa mai te ata o te raʻi. Nō reira, e ʻōpaniraʻa i tā tātou faʻanahoraʻa i te poʻipoʻi, nā roto i te pure a te ʻorometua Hiro. Pure tātou i te Atua. ʻOia mau tō mātou Atua, tō mātou Fatu. Māuruuru maitaʻi nō teie nei mau parau fafau tā ʻoe e vaiiho mai. Ei parau e faʻaitoitoraʻa, e haʻapūai atu ā tō mātou faʻaroʻo mā te tīaʻiraʻa, nā roto paʻi i te māuiui, nā roto paʻi i te ʻoto, terā rā, ʻua pāpū ia mātou mai iā Iopa, te pāpūraʻa, e ʻite faʻahou ā tō mātou mau mata iā ʻoe ʻia tae i te hōʻē mahana. Tauturu mai ʻoe iā mātou ʻia faʻaineine i teie nei mahana, te parau nō terā tiʻairaʻa, ʻia faʻatiʻa faʻahouraʻa o tā ʻoe i faʻanaho nō te mau taʻata tei taʻoto i roto iā ʻoe tō mātou Atua. Haʻamaitaʻi mai iā mātou, tauturu mai iā mātou, tā mātou teie nei pure, i ani atu iā mātou i roto i te iʻoa o Ietu tō mātou Faʻaora here mau. ʻĀmene.